Te doy la bienvenida al canal Deteniendo las Nubes. Imagina un cielo azul bastante nublado. El viento sopla. Se avecina una tormenta. Así que las nubes se mueven deprisa. Algunas son blancas, otras grises. Fíjate en alguna de ellas. Imagina que puedes detenerla. Ahora que ya está quieta, puedes observarla. Mira su color. ¿Es blanca, grisácea o gris oscuro? Mira también su forma. ¿Cómo es? Y ahora, deja que se marche. Así puedes hacerlo con cada nube, hasta que tu cielo se despeje y amaine el temporal. Las nubes son como tus pensamientos. Si te imaginas así a tu mente, como un cielo lleno de nubes, podrás verlas desde fuera, detenerlas y dejarlas marchar. Con este canal podrás detener tus pensamientos, detener las nubes y recuperar la calma.